pwynt da yn y byn yn omad sydd o, Ryan. Da ni wedi gwneud yn dda yn y byn o dros y dwy season dwytha yma. Da ni wedi mach o bwcus aedd yn o'n dan. Yn dan swn i'n dweud. Mae bob gêm, da ni'n chwarae nipyn nhw'n dechrau mewn battle. Mae'n tîm physical, mae'n tîm direct. Mae da ni'n gwybod beth da ni'n gael gen nhw bob tro. Ond da ni efo hogias yn y tîm sy'n gallu sefyll i fyny iddo fo. First half heddiw yma, dwi'n meddwl da ni'n rili da yn y ffordd oedden ni'n cadw pêl pan oedden ni efo'r pêl. Ac yn batlo pan oedden ni angen batlo. Second half, dwi'n meddwl, da ni'n ddisgyn bach. A bach mwy nôl, fel y second half yn mynd ymlaen lle. Ond ma' nhw'n tîm rhan fwyaf nhw'n full time, so ma' fitness levels nhw ella mynd i fod y bach well na ni. So mae'r ffordd da ni'n just i ddefendio hefyd yn diwedd yn dangos pa mor dda yda ni yn ddefendio lle, fel tîm a fel unit lle. A di gael chances hefyd, i meddwl bod ni wedi disgyn nôl second half, da ni wedi gael chances eto y second half. Chwarae'r un peth wrth wythaf efo TNS. Ond nid yna ddod, alais da ni'n creu y chances yn y peth bwysica. Ni'n siarad yn diwedd yno fan. Ail gem ydi o, da ni'n chwarae TNS a Conisgi. So, diolch yn end of the world. Y ddau tîm top lle. Ond ia, dechrau dau positive performance. So, cic ymlaen o'n i di lle yn y fi'n Kevin Druids. Yn cefn o'ch chi hyddo, a jyst meddwl, ti'n bod, o'r ochr, mae'n edrych o bombardment sbraidd, peli uchel i'r bocs neu'r i di, jyst i allan. Mae'n anodd i concentrate ar hynna trwy'r adag? Mae o'n anodd a dydio yn anodd, cos da chi'n gwybod beth da chi'n gael. Da ni'n fel defenders heno, da ni'n really sbio ar ffordd oedden nhw'n eisiau pasio allan, cos da ni'n gwybod bod ni'n dod yn sydd amdano ni. A pan da chi efo rhywun fel Gaz Edwards yn Kevin, mae'n gwneud y job fi. Mike Pearson, mae Mike yn rili da eto hynny yma. Joe a Crawdd o flaen hefyd, mae'n gwneud job ni'n lot haws chi. Na chdi, a wedyn, wel, dwi'n meddwl gawn ni mor o same fydd i di llun. Mae Druids yn tîm reit cry, mowr, physical. Beth ti'n disgwyl gyda nhw? Fe ni siarad yn change o'n rhan, dwi'n siŵr bod nhw wedi curo Epus heno, 3-1, which is the results da iddyn nhw. So, fydden nhw mewn confidence dod yma. Ond da ni'n confidence o'r ddau perfformiad da ni wedi gwneud y ddau gem gynta. Bod ni yn mewn siap da i allan eich gem di llun. A fydda'n gofyn cwestiwn yma i orffan bod tron. Ewan i chdi heno hefyd. Marcio allan o 10 i'r tîm am y perfformiad yna? 8 yn 9. O'n i'n meddwl bod Conisgi yna iddyn ni yma i gyro'r gem, ond di dro yn end of the world. So, dim eich siomedig bod ni wedi curo, ond dal yn hapus o'r perfformiad, ie? Gres, diolch di rai. Diolch.